salnika kamburaki na Vita FM kana rodi sartaltingan nondaru serikali namaki ena mataka vinaka nikua au nui dala gona kena e vola o Mr. Tawaki ena singa vinaka nindai. Serala kamanda na ndondamo kena mosi nongo itala no leka au kerea me umba urungothi. Na waka nui ni moade tatandra au na numa e saoti komai waka sewa kere matango isa nongo ndomoni. So e rakai ni undau wana ambeka ngana bola. Ni rawulida mai ena itekewo ni nondaru ngauna. Na vengiritinga ena talewoni ndaru veirai votu kena na muwasa turanga naita sasi wata kede na nongundina. Vevekani ndaru ambudina senga e wakamelea. Ni sawakanga e veki leitu na toa ningamea. Nangunamba ni talewoni vei tawalengo akerea vei ka kede maleti kendaro enangiri mendaru seam. E peli ni wasota evereli rua saivando vitu sa wagadanga utoka. Wagandita kikena. Na vivo saki ndaru awaga edora. Sena wasa nindondomo me ndaru sasokota mo maikena kawitani ni saikonga aundomona. Biwanandi na wanua au atiko wali maikina. Vengaravi sakadivi koroturanga meusangandiwa. Ai matai ni nondaru vesotari e na wula o okusita no musikobi au yani naita sota i rui mosi ndina. Malaunde ni alongo e sasenga ni anda wuni takarawa. Lomango meu sikobi ko sombuyani e na wula katarawa. Wale ni ndauvengo e singatoka me nondaru wuni niukala sa wanua talanga ko the wutakina na no wasa ni ala. Au wake tauke ni taki au ndei na wasa kede ni ngusomo. Ndaru tiko wali ka ndono ya no mundau songo ni veimbolo. Sa mandingi talanga ni nongo sotavi rauna no mui tumbu vekilai na vendokai isa nailongo waka meluluwo. Songo nama ke ni nongo koro ena singambimbi ke viti. Sena Fiji Day na adambeka enda kila ni kena ikalibi. Mona mai sotavi rau kina nongo ngasi se kena mandingi sewa nyo waka iulumbale no mukosi sa teki wudawiri. Wasa ni ala tawangu ile dhavi ko adhavuta veyao. Ni sayau ndua ngana elewa meu nomo waka mao. Tabuki waka sauri na uto nyo liwavi au na dhangi ni veisao. Isa onongu ikarua e sa ua sividake mbeka veyao. Waka tataru na ilongo se o sa ngwile dhava kere mbeka. Na vindindinati ndaruambukia o sa lewa mosereka. Sarauta ni lasa kina mateni sa rawaiko na kiana medha sa kuni o karua I wakandeimbula ni kemon rau I sema. Iranawe kamo era mosita na veika ke de sama yatho. Na I tuwa taumanda ni nondaru wakawati sama indaro. Dingi o maibu kida walitu ena lewu ni nomu ngangano ondiwa men romo nabula romo wata keina kalo. Kina roro e nandronga na iloloma I diri wakayawa. Senikao ndo sa te kirongori nongu itavi me tomana. Molimbota kena nongu ikerua wuni nongu nui dhala. Se na vere wuni mai kengu walitu na isamuni dawa. Iloloma e sabu ya wayani mene atulomai. Garani mai ngao na ilongo sa diri endela ni wai. Kaworo na utongo ni undauna numi ko lesu mai. Wukatakayani na kadauni ngao na iloloma e na ilalakai. Awe kemnina vekani ndobu de tiku mai na wuku ni nondaru serikali nama ke dingo mi rautiko na ken yaua na mataka o vinaka ni kwa kako talanga ni ngole dava dinga taka tuku mai na salni ka kamura ke no Vita FM na mataka o vinaka ni ndai kako talanga ni ngole dava la mai na mo serikali email taka mai via maria@vitafm.com.fj dauna na makitiko na vi mama ni diwa and a live stream and a sing of